somar HSLC kiun pen phan trokep abat kilonga somar tuma phan katsa sompen rap dunji pu pherang ka mailong kepang dakpon Dwaramla constituency angkang boy that lang sopen am tireng adak towar ke no jok rat keceleng kisungang Fish farming asai claim farmer club dong kamu long pang tek tum okipu pidera joine adi malong pamurim sang Cintong lapen ambrian kang si kecelang ahem mate sub center panglam so soksi tek ponlong Kidul net au somar HSLC kiun phan trok kepen aparatum phan katsa sompe rabji pusi pherang ka mailong jaipon Kiramtang ni phain kore siar ni ani ka sab phai ke thoma por malom manjalong kido katsa ame thanga sa hemalong pherang ka mai phasi kiramtang HSLC ki undun phan trok kepen abat kilong tum phan ki duk der au somar bang pho phan rabji pusi pherang ka mailong jaipon lapen la solong ki rabji lake admission fee lapen achik lojon 3 setame asap savet atang kastami dipa jirponji mate rabji pusi pherang ka mailong jaipon ini tumla press meet kecupa lambang yang lapuhin lo je peneng juntu HSLC asadlang mesen pen kecepa undun kidu group kidu pinong asomar tum kepa tun kecepa mesen alang litung han nilitung katsahin pen lang ponji a norm sabang kela puin lo api pogawe mate BPL la family background ka vedera tum han nilitung lang ponji an parke kelang konji la ke nilitum jakong chilang det pen ke nitum bang pho singwai ponun chop po peneng bang ke la pen ke alang litum ke chepa pal la ke minimum 60% donang ji la pen ke HSLC mesen pen chepa undun det pen sitame alang litum along admission a khoro dan ta gawe la huwa somar atum phan sitame nilitum lang konji la pen ke gender sa bang ke Pinsu arlo sita minlit tum la banke palong pon pilo la pen kena ya son la banke biodata la pen ke documents along with passport la banke ni tum masai hemlong pena mate na tadi peta no la pen ke institute na de college also martong ko nasi ke Charlie Kangtung ma la kya amithang tum kachong waya ling lo la pen Dokumen sabang ke nili tumawa sa hemalong pena pali lang po ingkoy rahini me chiklo la pen ke ingkoy ran erkep ansin nili tum dengponon choji la pen ke kaprega nili tum kera ponji ke la pen lo admission fees ai nili tum la eligible candidates tum phani nili tum hipon po la pen ke books la pen ke study materials ai nili tum langdun po la pen uniform la pen ke miscellaneous do po an parke akaprejong si ako kachini kangtung mande kachini ya son dolang pulotang te la nilitum contact number ba nilitum ti po haladak le nilitum phanang humri pulote mesen po landang si ni di unton ko po 8638849919 Gang Senatiron General Secretary Katsa la pen ke 8638154808 President Samson Mudi Katsa kapen ki 6002614584 PRS Katsa Thongderon masih ala kethoma number long le nilitum phan nang humri iglo pulote anso se kachini kang tunga son sitame nang litum chini poniko Dwaramla constituency angkang long boy thanang sopen am tereng keceleng PWD towar kahin no jokrara tum kisung pen kececak nang pinpur pon me kedam tang thang ceklo Mine Train Small Hydroelectric Project kangpu ponjipura Assam Chief Minister kewangji pupen bangso towar longli thok pru pensi bangso asai peklang ponlom bangso pena pipini anianta maduta la bangso towar kepa media phat kama tha bang ave pusi kyongdung arara tum mate kisung ge phowe ka tum pen ningjering ti bangso boithar lang sopen amtereng adak kaceleng towar army ke solote longlia duksi ke mongnang lapenta arbe sabak jang lote inghan palang bunga josi damnang jipusi raratum ninje prai lasinon ke dobom poriborton a sarkar mate Karbi Anglong Autonomous Council
CM Tuliram Ronghang aphan si bangso towar ke pamiji aphan towar cholang lo posi ke ong donga rara tumpen chuning ripon padu boy thalang sopen berta pangda pon Rajan Ronghang News 24 Karbi Anglong. Fish farming cyclem farmer club dongka muka malong pang tek tum oke prupi dere joni adi malong an pamurim sang kidam tang ni phaing ko ar ni pang tek dongka alang royalong dongka mukam cyclem association alang teng oke prupi dere joni adi malong an pamurim sang dongka mukam pen berta pang dak pon promes terang News 24 Karbi Anglong. Jinthong lapen amri angkang si kecelang ahem mate sub center pangramsu Jinthong amri angkang si kecelang ahem mate sub center amuk ke bangbe doktor ke duji ke apia lamlo hadak mudik inu tat theklong le doktor ka be joini si kecelang sung ulu puha dagarara tum kaningri सरकार के चलानो सीता में चिंथोंग आम्री के चलाने लांग पुहा दागरा तुम पेन निजेरिंगती चिंथोंग पेन बेटा पंगडा कोन हिमारी रोंगफार News 24 Karbi Anglong. Aku ebar Modi सरकार पुआ थुपिया टेंगसी पिनी आनके निंकान फोपुथत BJP सरकार चारि पंथपो किराम तंगा चिक्रो पेन वोट जॉकपोंसी पिनी आनके वोट के लखा पंसी Karbi Anglong BJP कांग्रेस आई ASDC NPP APHL से तुम आंगबोंसी चुदान पंसी आता पर फाइनल कैप अपोपेन वोट लखा पंसी आजो पर आर लखा पन देपेन भारतीय जनता पार्टी माते थिहेपेन BJP पेन काचे तोयदुन फरेन सिंह बे ओंगदुं अबोपेन जे पहाय पंसी Karbi Anglong आरा तुमफान आनिंग पारंग रिंगती आके हरेन सिंह बे लाख थम सोसे अबोट पेंसी जे पहाय प News Text Report News 24 Karbi Anglong.